Fáilte roimh go fáil míis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Laethuil A1 topic a sé, Rannóg godó, Cloig Éagsúla, ag díreach ar bheith Éisteacht. Level A1 topic 6, section 2, various clocks or different clocks, focusing on listening. Agus lamúna, té siar ar a bhfuil múnta faoi chúrsaí ama, reviewing what we've taught so far about time. And if you remember correctly, when we're saying it's 10 past 3 or 10 after 3, we have two different ways that we can say it. Tá sé de tar éis a trí, or tá sé de inia a trí. Tá sé de tar éis a trí, or tá sé de inia a trí. And the same when you're saying it's 10 till, we can say tá sé de go dtí a trí, it's 10 till 3, or tá sé de chun a trí. Tá sé de chun a trí. So pick which way works best for you. So one more time. Tá sé ceathrú tar éis a trí, it's quarter after 3. Tá sé ceathrú inia a trí, it's quarter after 3. Tá sé laethúir tar éis a trí, it's 3:30. Tá sé ceathrú chun a trí, it's 2:45. Tá sé ceathrú go dtí a trí, it's 2:45. Agus beag an bhilóg Cloig Éagsúla uat an gníomhaíoch seo, and you'll need a handout different clocks for this activity. Cloig Éagsúla, different clocks. Cloisig tú 8 mír, you will hear 8 sound clips. Caithfidh tú uimhir na míre a 1 go dtí a 8, a scríobh sa bhosca in aice leis an glog a haspáin an tam a choisian tú sa bhír. So you'll have to write the number of the sound clip, 1 to 8, in the box below the clock that shows the time that you heard. Ná bí buartha mána d'iggin tú gach ilerod a choisig tú sna míreanna. Don't be worried if you don't understand every single thing that you hear in the sound clips. You can always rewind and re-listen to it. Choisig tú an bhír dhá uair, you'll hear the sound clips twice. Ní bhainte úsáid as gach clog, they don't use every clock. Cloig Éagsúla. A héan. Cén táim tá sé? Tá sé níos sé ceathrú chun a trí. A dó. Dín differ. Bé an bus an seo a 4:07. A trí. Cén táim tá sé? Leithúir tá sé. A ceathair. Cén táim osclainn a bhí first. Ag ceathrú tar éis an naí, sílim. A cúig. Cén táim a hasnaíonn an drama? Leithné a 8 is dóilm. A sé. Cén táim tá sé? Tá sé díre leithné a 10. A seacht. Cén táim a thosaíonn an scanan sin ar an telefís. Ceathrú go dtí de. A hocht. Cén táim tá sé? Ceathrú ní go trí. Am café sílim. Cloig Éagsúla. A héan. Cén táim tá sé? Tá sé níos sé ceathrú chun a trí. A dó. Dín differ. Bé an bus an seo a 4:07. A trí. Cén táim tá sé? Leithúir tá sé. A ceathair. Cén táim a osclainn a bhí first. Ag ceathrú tar éis an naí, sílim. A cúig. Cén táim a hasnaíonn an drama? Leithné a 8 is dóilm. A sé. Cén táim tá sé? Tá sé díre leithné a 10. A seacht. Cén táim a thosaíonn an scanan sin ar an telefís. Ceathrú go dtí de.
A hocht. Cén táim atá sé? Ceathrú níoga trí. Am cafe sílim. Agus inis an script. Ever hain. Cén táim atá sé? Tá sé inis 4:03. So what time is it? It's now 2:45. Cén táim é? Tá sé inis 4:03. Ever dó. Jen defer. Beg an bus anseo ag 4:09. Hurry up. The bus will be here at 7:15. Jen defer. Beg an bus anseo ag 4:09. Ever 3. Cén táim atá sé? Laethúil tar éis sé. What time is it? 6:30. Cén táim atá sé? Laethúil tar éis sé. Ever 4. Cén táim a osclaíonn oifig an phoist? Ag 4 tar éis an lí sílim. So what time does the post office open? At 9:15, I think. Cén táim a osclaíonn oifig an phoist? Ag 4 tar éis an lí sílim. Ever 5, number 5. Cén táim a thosaíonn an dráma? Laethuil. What time does the drama start at? 8:30, I think. Cén táim a thosaíonn an dráma? Laethuil. Ever 6. Cén táim atá sé? Tá sé díreach Laethuil. What time is it? It's exactly 10:30. Cén táim atá sé? Tá sé díreach Laethuil. Ever 7. Cén táim a thosaíonn an scanán sin ar an telefís? 4:10. What time does that movie start on the television? 9:45. Cén táim a thosaíonn an scanán sin ar an telefís? 4:10. Agus ever 8. Cén táim atá sé? 4:03. Am cafe sílim. What time is it? 3:15. Time for coffee, I think. Anish, éis the ríis leis an script. Cloig Éagsúla. A hain. Cén táim atá sé? Tá sé inis 4:03. A dó. Dín defer. Bei an bus anseo ag 4:09. A trí. Cén táim atá sé? Laethúil tar sé. A ceathair. Cén táim a osclaíonn oifig a phoist? Ag 4:09, sílim. A cúig. Cén táim a hasnaíonn an dráma? Éisteacht is dáilm. A sé. Cén táim atá sé? Tá sé díre Laethuil. A 7. Cén táim a thosaíonn an scanán sin ar an telefís? 4:10. A 8. Cén táim atá sé? Ceathrú níoga trí. Am cafe sílim. Agus inis na freagraí. First clock, 4:03 was ever 8. Laethúil tar éis sé, ever 3. Laethuil, ever 5. Ceathrú tar éis 2. 4:09. Number 2. 4:08. So neither of these two were used, 2:15 or 7:45. Laethúil tar éis 5 was this clock. Number 1. 4:03. And this clock was 1:45. 4:02.
Number 6, Laethuil de. Number 7, Ceathrú go dtí de. Number 4, Ceathrú tar éis an lí. Ag an bhuíoch Cloig Éagsúla an town ceart ut an gníomhaíocht seo, you'll need the handout, different clocks, the correct time for this activity. So C agus CH, on difríocht idir C agus CH. So we'll be focusing on the difference between the pronunciation of C and CH. Mar hampla, Ceathrú chun a hocht. Ceathrú chun a hocht. Cloig Éagsúla an town ceart. So different clocks, the correct time. Tá leagan crín agus leagan míchrín ann do gach ann. There's an accurate version and an inaccurate version for each time. Lé an leagan crín amach ó sword I ngach ceann do na samplaí. So read the exact version aloud or the correct version aloud in each of the examples. Cur béim an bhuaimniú ceart. Emphasize the correct pronunciation. Mar hampla, Ceathrú chun a hocht. Conasar Éirí leat, how did you get along? So, on the first one, tá A ceart, A is correct. So you have tá sé a ceathair a chlog. Tá sé a ceathair a chlog. The second one, tá A ceart a ríis, A is correct again. Tá sé ceathrú chun a cúig. Tá sé ceathrú chun a cúig. Number 3, or A is correct again. Tá sé ceathrú tar éis a hocht. Tá sé ceathrú tar éis a hocht. And the last one, tá sé a hocht a chlog. The first one is correct. Tá sé a hocht a chlog. Agus sin deire le Rannóg go dó Cloig Éagsúla. That's the end of section 2, different clocks. Té siar bhfuil múnta faoi chóirsaí ama, going back over what we've done with time. Tá na nótaí agus buíoch oibre le fáil in éineacht le cóid fuaimne agus nasca na cuisle, suíomh lúscartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacinta.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for their information to use, the learning materials and resources that are available on their website. Tásúlgam gur bhain sibh tanna bhas. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.